Ee yen wek kɔc wɔ, wek cak leec, wɔ cï bï gääu. Raan ba cɔɔl, ee raan wɔ, session number 2. Kë ben kaar ba kɔn lueel wek kɔc kuɔ, an piɔ̈u miɛt arëët. Because wäthii, kɔc wël ke cɔɔl aa kënë. But ye cïn kë cï rɔt looi ënɔn. So thank you so much, aca bɛ̈n. Wek kɔc kuɔ, cï raan cï bï offended. Anɔŋ, kɔc ke cath ke rou. Na ye wën, ke raan bï ke jiɛɛk Uganda, raan ë captain. Anɔŋ thiin ë cï ke dɛɛr thok, go bɛ̈ny, go maŋ nɔm. Go jiëc, go gɔl ke, go raan ë nu cath ke, go rɔt woi. Ku jël nɔm bï thuuk, ku jël waan. Ku jal abɛ̈n je wën wut kuɔn yic, ku je jäl. Ku cï gäk, akën lueel yom wïïth lɔ bä raan amaŋ nu. Ee musecba bï pial abï naŋ pɛ̈i den ke. Na ye kööl tök ke jël anyuc ke leŋ. Go jal lueel yen raan wën, cï raan kuɔny. Go jal lueel bäk la wä paan ya. Go wën go lueel mar Uganda thïn. So wën wɛ̈ɛ̈tkë. Raan ye jam tëde ye lueel ënë, ka kuc jam. Ka cie jam. Kɔc jam luel ke Majara Gany ke jam arëët. Ku luel ke yïn ë mar ka lë rac ciɛth. Akɔc luel Majara ba loor. Majara bï lɔ tueŋ. Kënë, One for all. One for all. Go empowerment. Go empowerment. Aye rac ciɛth. Majara Gany. Col Makol. Anyaŋ Duɔl. Majara Aliɛr. Wadiɛr. So, date number 2. Yen acuk luel nhial gen tɔ ciëën ke liu. So cï raan ënɔɔnë ba wɛl ëlä. Na kɔɔr ba ya lɔ bï gen atɔ̈. Yeah. So gen yïn alɔ bï. Kë ca luel finally, ca raan cï ben abɛ̈n wek kɔc kuɔ. Majara yï bï bɛ̈n. Ka juëc aake lueel lon ben kɔn tiit in this politics. Ku na ye politics kë loi rɔt ë wek kɔc kuɔ, kë bï kac cök, ku yïn bï loi ëdë. So I'm appealing to you, na yï voter da, bï ye, ke raan ë kac cök, you continue. Aye miäk de 26. Ku na këdun bɛ jal thiëc, ku we jal thiëc. De 26, cïn kɔc juɛ̈ɛ̈r. Ku jal lueel raan de yöŋ, de wɔ kënë. We cï daai tɛ̈n ëmën, because an, an social media addict. I'm addicted. Lueel an a criminal. But we daai ëmën, what is going on on social media? So kɔn ba share ɛn, by the way. Aba ya gät kë manifesto bu lo share ëmën. Ala slide thïn aka lo share, ca bï ba ke tïŋ. Thank you so much. Shukran arëët nyan Akuak, yïn abï gɛ̈n nɔm lɔ ba jäl bɛ̈n miɔl ku jäl gääu arëët jam alë jɛn piɔ̈u miɛt. Yïn ca lec, yïn cï cɔk miɔɔk. Shukran, cɔk acä miɔɔk. Pan Bor oye! Pan Bor oye! Bayamat Adhic oye! Bor empowerment. Agenda. One for all. All for one. Akɔɔr buk ya jɔl yɛn rëër, yɛn ka kun looi miaac le wɔ ke kööl ë General Assembly, yen bï wɔ presentation la looi, ye kööl miaac. So we ya support in your background. Kë kaar ba lueel, Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k wek cä ke recognize, ë dan tɔ̈ wek, yen ke cɔk de, alë raan ciɛɛr kënë team BA, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɔn cï nyuc, nyïïrakɛckuɔ, wɛ̈ɛ̈r ë mɛ̈thkuɔ, ku diäärkuɔ, ku na nɔŋ mɛ̈thkuɔn tɔ̈ weyiic, ke wek cä ke loor, pandit tɔ̈ we bɛ kɔc wɔ nïïm ye köölë. By the way, nyuc cï kë jël wei nyuc de, ke ka General Assembly ye ke looi kedhie, pan Makuei Lueth, ku Gumbo Besi ke ka cie thiaŋ ë thiaŋ. Acïn dɛ pe kɔɔr wɔ thööc ë nyuc cï kënë acan buk akɔc aa lueel ke wɔ cï nyuc wulë. Ee rin cän ye cɔl Majiɛr Agany Aguto, an ya luaŋduɔn, an mɛnh Bɛ̈nydït, wan kääc kan ye deputy chair, nɔŋ Aliɛr Aciɛɛn ke running mate de. A before bɛ̈n lɔ jamic, kë jam wɔ thïn ye köölë ku kë kɛc wɔ kënë, aa ka ke wëi. Can cɛ luel ka ke wëi na lɔ bï a lɔ ku le yï thiëc aye ŋö luɔi ke, ke luel ke manifesto de wëi ke ka rin ke manifesto yen ke lui looi. Na bɔ le kan e jali rac ke luel ke thiac, ye ŋö main purpose de unity ai wëi. Ye ŋö main purpose ai de ŋuën ke thiac ke diäk, ai wëi, including resettlement, acan bï raan dɛn tɔ̈ Bor cï bï bɛ lööny wëi yiɛ̈n. Ka bɛ̈n ke lɔ thïn yɛn aa ka ke wëi, can ayuku röt wɛɛi ke wɔ shabab, items bɛ̈n ke jam thïn ke agenda, bɛ̈n ke jam thïn ye kööl aa ka ke diäk, ku ka ke wëi ke diäk, ku ka bɛ̈n ke ya jam kan cä guɔ päl ke amääth, can acie ka jam ke Bor. Item tueŋ, ee kë jam ku luel wɔ ke wëi shabab de Bor County, payam aa ke thic, apiɛth buk röt aa wɛɛi, buk röt aa wɛɛi, buk röt aa empowered. Buk röt aa supported, buk ya kɔc në tök. Na nɔŋ kë cï raan tök yöök, ke ke wɔ yök wɔdhia ke wɔdhie röt gam, ee kïn ë ya yïn rac ke ye lueel, yen ka item tueŋ. Aba jäl bï kuɛn wek aa lëk buk röt aa wɛɛi wutde, anɔŋ item tɔ̈ ye kënë cök. Ye ŋö na looi ku yen, ke ke yen wɔk röt empowered, ke yen wɔk röt wɛɛi, ke ke yen wɔk röt cac awok, ye ka yïnde aba ke bï nyuɔ̈th wek aa lɛ. De bɛ̈n lɔ thïn aa lë bɛ̈n jam thïn. Të rëër wɔ thïn ë, acie të daai bï akuma. Na luel akuma ke cï raan bï nyuc en ë miäk kööl, ke ka cïn de nyuc wɔ thïn. Yen ke cɔk de diëë wɔ ka kɔn la looi thïn, ë pan Makuei Lueth. Pan Makuei Lueth ënɔŋ ke cïn privacy. Të wën ye raan ë buk bɛ päl piny, na kɔn bɛ rëër aa tiëŋ thok, ke ka cï rɔt looi. Acan wɔ la thïn ë tän tɔ̈ wɔɔk ke, ke kɔc ke panë ai ku rɛc yolol, ku ka yïk tom jäl gam acan wɔ nyïïth cin. Ye the rëër bï naŋ tëdɛn ye wɔ nyuc thïn, ye wɔ ke kɔc aa looi. Ye ka ŋö buk ke ya la lueel tëdɛn bï wɔ la nyuc thïn ë, aa ka ke wëi kuɔ, ke wɔ ye paan Bor. Yen kɛn cɔl manifesto de wëi. Anyiɛɛi wek bä thiëc wek piɔ̈ɔ̈th, ku luel abï rɔt lëu ëdë, yen kë ye cɔl Bor Resource Center. Ku ba looi wadë, ba approach wadë, ku yeŋö piɛthde, ka abuk bï yök le wɔ dhuk ciɛ̈n. Item number 3. Manda, bɛ̈nda, tɔ̈ nou, ke we yï Bor, ke we yï payam aa ke dhïc. Aya luel ka tɔ̈ woŋ kɔ̈u. Wëi ke woŋ, ku wëi ke raan, ɣɔ̈k ke Bor, ku mïth ke Bor, dɔɔc ke duɔɔk ke Bor, ku röördït ke Bor, wëiken ke ka bɛ̈n ke bï jam thïn alë, ye ciɛ̈t kën adë ke wɔ bï ŋö looi, ka kër wëi, ka bïn wɔ ke röt aa tiit, ka bïn wɔ ke röt ya wɛɛi. Yen ke item da kë, wëi ke raan ku wëi ke woŋ. Yeah. Yen ayï item number 1, në ca lueel ke part of the manifesto ye lueel ë, youth empowerment. Youth empowerment ënɔŋ yic, ka thɛny röt education, talim, buk röt piɔ̈ɔ̈c, ke wɔ ye mïth ke Bor. Acuk röt piɔ̈ɔ̈c, ke gädɛm kuɔn buk ke yök, abïn wɔ ke wɔ cin ya la kuai. Ku na cï wɔ cin ya la kuai, youth empowerment ë buk röt aa wɛɛi, buk röt aa ca jawuk ke wɔ ye shabab. Buk röt aa supported. Na nɔŋ kë cï raan tök yök ke wɔ kääc wɔ në yen. Na nɔŋ kë kɔɔr ku bï raan ë kony, ku wɔ juaar wɔ cin, ku luui ku raan ë supported. Can bï raan ë bï dhil naŋ ke kuny rɔt, ku bï naŋ ke kuny paan Bor. Yen ke item de youth empowerment, ku ka nɔŋ item, thɛny röt youth empowerment, nɔŋ education. Education, anɔŋ items kɔ̈k. Wäär, akuma Abiöör Kueer, an ë tɔ̈ thïn kan ye advisor for external affairs, akuma Abiöör Kueer yic. Wɔ ke nɔŋ scholarship, ku cuk granted nɔŋ mïth Bor. Mïth ke 16 acuk ke tääu jam aduac yiic. Ke mïth ke 16, aa mïth Bor, na lek tök, anɔŋ yic dakator, anɔŋ engineers, anɔŋ yic lawyers. Ku jɔl a other professions atɔ̈ thïn. Na lek tök, anɔŋ ku kuny paan Bor. Ke mïth ka yuk luel ka buk ke kuɛ̈n. Abuk ke kuɛ̈n bï dhil thök, ku ka buk ke juak yiic, wɔ bï cin dït, abuk bɛ tääu ke yiic. Agoku naŋ gɛlɛŋ ke wɔ ye mïth Bor, agoku gɛlɛŋ ku ya la kuany thok, loi loi ka akuma acï wɔ lëu ke wɔ ye mïth Bor, ë la buk röt kuɛ̈n, ku bï ŋɛk la yäp company, ku la yäp munazama yic, ke buk röt kuɛ̈n. So cin wäär mïth ke 16 cï Biöör Kueer tääu jam aduac yiic, abuk dhiëëth yic, ke wɔ ye mïth Bor. De ka bɛ̈n jam thïn, wɔ nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k wën adë ku kën ke thöŋ senior 4, adhil lui drop out. Na cï lui drop out, ke ka cïn ye the end of life. Wɔ nɔŋ ke ye cɔl vocational trainings. Vocational trainings ɛn wɔ kɔc nyin certificates. Ana cuk röt piɔ̈ɔ̈c apiɛth, ku kɔc piɔ̈ɔ̈c plumbing, carpentry, ku jɔl a other kind of vocational training, including electrical. Ku cuk apiɛth kɔc. Ke kɔ̈k ke alëu ke bï naan ke kuny ke röt. Ku kë yï kuɔny röt, ë jiɛc ke ke tɛ̈ɛ̈u ke cïn kë looi paan Bor, ku kuny ke paan Bor. Ayuk lueel under education, under youth empowerment through education, ke wɔ kɔɔr buk vocational trainings, buk ke lieu thok. Direction kɔɔr paan Bor ke la thïn manë, ke buk naŋ center dït dɛn cït kënë. Buk looi ke ye Bor Center, ku ke ben wɔɔk an wun ben ke vocational trainings, abuk ke tääu thïn. Na liep ku tëde carpentry, woi lɔŋ tök. Ku looi ku tëde plumbing, woi lɔŋ tök. Ku looi ku tëde computer training, woi lɔŋ dɛ̈ɛ̈r. Ku an ke vocational trainings acuk ke tääu woi Bor Center. Ke mïth buk ke ya piɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n anɔŋ kë kony kï. So ayuk lueel wɔ kɔɔr future de paan Bor, direction, vision, buk set ke formula. Ku wɔ ye tïŋ man rac ciëën, bï paan Bor ku kuany yic, ku bï jäl bï aa luɔi, ku bï bɛ̈n bɛ̈n. Don Bosco anɔŋ kë kony. Anɔŋ pïu wei ke piny tënë ciɛl katke. Aa mïth ke Don Bosco kek aa loi keek. Ku në jɔl aa wɔɔk ke loi ke wäär. Ke ke aden dïïtda, ë dhie bɛ̈n bei every year ke cï thök. Karaba wäär en looi en, dɛn wäär en cï Jetko bɛ̈ɛ̈i. Aa mïth ke Don Bosco kek aa loi yen. Wɔɔk, ke wɔ ye BCYA, wing de shabab, adet acuk thuet, can buk naŋ vocational trainings cït Don Bosco, buk ke dhil looi ë Bor Center. So we are calling it a Bor Resource Center because abï wɔɔk ke cït ka ke resources ke paan Bor, abuk ke dhil a generate thïn. Accelerated learning programs, ke cït man ye adult education buk kɔ̈k. Na yuk ke looi, buk kɔ̈k ke bɔ̈, kɔ̈k Arabic pattern, buk ke ya piɔ̈ɔ̈c ë language. Ka nɔŋ kë kony. Raan de wën kɔɔr bï ya gär, buk ke kɔɔr bï ya kuɛn, buk ya piɔ̈ɔ̈c, ka nɔŋ kë kony. Ɣɛn cït kakë, apiɛth yɛ rɛn nɔŋ wɔɔk under education, buk ke dhil empowered ke Bor through accelerated learning programs. Another item, the youth empowerment, ë mentorship. Dhaman de wël yïn adɛc kɔn raan lëbë thok PhD that, yïn lëbë thok masters, yïn lëbë thok bachelor degree. But na kën CV du gɔ̈r apiɛth, ku kuc how to approach job interview, ke yïn lëbë ya lui fail every time you attempt, ke yïn cï luɔi yök. So ayuk lueel wulɛ, ye cɔl job access. Job access, can ba luɔi yök, bï nyuɔ̈th tak a tik wën lëu bï ke CV du ya gäär thïn. Ënɔ wɔɔk mïth ke Bor wɔ nɔŋ yic kɔc cï piööc nɔŋ ke skill kë. Na bï ke nhial ku bï mïth ke Bor, bï ke ya train, ku bï ke ya guided, bï ke ya nyuɔ̈th how to write CV, bï ke ya nyuɔ̈th how to approach job interviews, oral interviews. Ke kë cït kënë alëu bï wɔ kony, acan raan dɛn kuc skills kë bï ke dhil nyiic. Ënɔ wɔɔk, ayuk lueel mentorship, ë another item under youth empowerment. Mïth akɛc kuan nɔŋ kɔc juëc la gɛ̈r aɣeer. Akayɛl go. Kayɛl ë piööc cï jam amënë, nɔŋ jam at juëc yen ke piööc thïn, ka nɔŋ ka juëc looi kek nɔŋ mïth ke Bor. Ye lɔ scholarship den yï online la UK, abï la piööc UK. Ayuk lueel wulɛ. Ke ye cɔl scholarship ke, anɔŋ kɔc tök nyic an wën tarika wën yen ke yök. Nɔŋ wɔ bï wɔ mïth ke Bor ku yï ku nyuc wulɛ, ku nɔŋ kɔc wën lëu bï wɔk a train, links atɔ̈ yï lɛ ku tënë ka yen scholarship yök. Ku ka nɔŋ Kɔc wën cï röt gam ë piny nɔm, ke ke kɔc kony piny nɔm. Scholarship gam, kɔc cït kakë, alë bï ya naŋ link and access ënɔŋ wɔɔk, acan ku mïthëkɔckuɔ, buk ya connected to chances ke scholarship. Can bï naŋ kɔc kuɔn lɔ bï bɛ ya lɔ piny cï man wäär ke yɛn. Career guidance and counseling. Yen another item under youth empowerment. Ku wɔ shabab, ya duana career guidance and counseling. Youth-led initiatives. One of functions and occasions kuɔn yuk ke looi ke ye wɔɔk. Occasions kuɔn yuk ke looi ke, alë bï wɔ kony. Na yuk ke looi, të cït man ë center dɛn ku looi ke ye Bor Center, BCYA Resource Center, ku ye wɔ ke looi thïn. Ke wëu ku acie bɛ jäl, ku awëu ku ka tu, ku awëu kuɔn bï wɔ ke kem tuur, ka cïn kem kuɔn kɔc yuk ke bɛ tuur, ka nɔŋ kë kuny ku wɔɔk. So ayuk lueel wulɛ, youth-led initiatives ënɔŋ wɔɔk, alë bï wɔ kony under youth empowerment. Kë cuk jäl ka tïŋ, ke wɔ ye tïŋ Malek Aciëŋ, can ba ku jäl päc. Cuk lueel wulɛ Bor Center acie wɔ piny, acuk ke yom ɛn piny ke ŋuan. Acuk ke yom nɔn raan cɔl Gai Many Agai. Wek ka lɛc arëët, wek ka lɛc arëët. Acuk ke yom nɔn Gai Many Agai piny ke wäär, yuk lueel wulɛ. Piny me tɔ̈ lɔ yï Gureth kuc, abï wɔ company da jäl a looi ke wäär ke wään ke da kun da jäl. Wɔ population tɔ̈ cït ka den yen ka dït arëët. Kana yuk a gör teem, ku ya lɔ ëtï, ke kɔ̈k kuɔn kɔ̈k a loor ya ku wɔ cök. Yen ke wɔ mïth Bor, ku nɔŋ kë cuk bɛ̈ɛ̈i, ku nɔŋ kë cï akur ma cï bɛ̈ɛ̈i, aa ka kɔ̈k wɔdhie, ke wɔ mïth Bor. Ëna nɔŋ kë cï akur bɛ̈ɛ̈i, ke kë cï bɛ̈ɛ̈i, ee piny tök, acuk tïŋ. Ku piny töŋë, ayen akur teem, abï Jebel Dinka lɔ waan, ku ka lɔ lɔ, ku lɔ luui, ku ke lɔ la yïn. Ama yïn mɛn kin da akur ma jïp, ku rac wën ku wïn ku leny arëët, ee kë ca luöi paan Bor, ku ka kɔɔr ku na nɔŋ mɛn de paan Bor. Nɔŋ kë liu, cït kë cï akur rac wën ku looi, ke ka lëŋ ku nɔŋ week. Ba thiɛk ya ke luɔi mïth Bor. Ku raan tök ku cïn cin diɛɛr. Na jɛ cin tääu, ku ber ŋɛc cin bɛ bï tääu miäk köl, yen ke beginning success kënë. So yïn ku le. Kë kɔɔr ku nhiɛɛr, kɔɔr ku na luny ku dhul en ë cie wɔ thök, ku wɔ cath ë can thiɛk wɔ, ku wɔ ne kɛɛp kuɔnkë, ku teachers kuɔnkë, ku lok Bor Center can yapta ë wɛi piny. Ku bul athuur ëtï, ke wɔ cal wɔ cök. But unfortunately, one of programs ke rou dhiɛc ëmënë, wɔ bï lɔ bï raan nyal yɔl, ku bï raan nyal yɔl acï wɔ bï pɔ̈l. Abën wɔ cuɔl, so kënë abuk looi miäk köl, ku ka ba dhiɛc ëtɛ̈ɛ̈n ke miɛt dhiɛc nya. Pinyda ee 50 by 40. Ku ka cie enough still, piny ke kɔɔr ka piny ke bɛ̈r, ku jiëë rɛɛŋ wën tɔ̈ ye lɔ̈m ka buk ke jal lopi, can buk piny cen kɔ̈k ku buk ke maar thïn, bï naŋ tiɛɛl mac riɛth, ku bï naŋ të wën anɔŋ ka looi ke cï vocational training ke yï ke tääu thïn. Kurthi ke jɛn ee ke dhïc, acuk ke provided, ku ka buk raar. Acan, akɔl ee cuɔl, ku ke item number 1 kë cïn dhaman jɔ̈ɔ̈rë, an bï lɔ, kë ye cɔl BCY Resource Center, acïn kɔ̈k aca ke lueel, question ba jäl thiëëc, ke question yak thiëëc ɛn, ke wɔ piɔ̈ɔ̈th yak lueel walɛ, kë ye cɔl BCY Resource Center bï rɔt lëu ëdë, ke wek cïn wëu. Ku wek jam, ke wek tïŋ Malek Aciëŋ, ku lueel wɔ cïn ka kuak ka kuɔn, ka bï wɔ ka kuɔn ya looi. Wɛ̈t yak thiëëc ɛn aba bɛ̈r ëlë. Raan ye cɔl Madiŋ Ɣɔr Akeny Kuai, ee loi WhatsApp group, wäär ë nïn ke dhaman 16 Mayo, ku loi en fundraising thïn. Fundraising aciël kë cït 23 million South Sudanese pounds acï ke bï raise, ku ke 17,000 US dollar acï ke bï bɛ̈i. Ë wëu ke ka cïn ke celebration, bï da 16 Mayo ee looi Madiŋ. Ku ka cïn pande cïn de looi thïn wäär Junub Sudan en. Wek aa ke jal thiëc alɛ, ë WhatsApp group abac ke wa lui wëu ke raising. Ënɔŋ wɔɔk ke wɔ yï mïth Bor, na de ke wɔ thueth, ku wëu kuɔ bɛ̈i, can ben wɔ ke Bor Center, Resource Center, ben wɔ ke ye looi, piny aa ke yöök. Na cuk piny yöök, ke cï döŋ, ëmanë, a tent. Tent ke 10 acie enough, acuk ke bɛ̈i, kurthi ke 500 acuk ke bɛ̈i. Ke cï jal döŋ abuk ke tɔ piny. Ku buk tɛ̈n dït cït ke ye rɛc yök BMC, kën Freedom Hall, ku dhil tääu piny, na nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k ë jur, ke wëu aa bɛ̈n nɔŋ wɔ, nɔŋ kë kuny ke wɔ, ke wɔ paan Bor, instead wɔ buk aa wëu. Kë kaar ba lueel ke, procedures ke yök piny ka kän, yen ke piny identify, fundraising abuk ya looi, building materials abuk contributed. Na ye ŋɛk bɛ̈n kën bï lɔŋde, ku bï ŋɛk kën bï lɔŋde. Ke paan Bor, kë ye cɔl Bor Resource Center, adhil bï yiɛ̈n Nhialic. Ka kaar bɛ̈n ke jam thïn we panda. Lɔŋ manifesto kaŋ ke diäk ke wei, aca ke lueel. Kë cï jäl döŋ, ee thön, yen ke bɛ̈n we jäl thɔn. Aya lueel alɛ. Na kuany bɛ̈ny, ke condition ku environment, ku thaa kuany yïn bɛ̈ny yen ke yï consider bɛ̈ny, ye bɛ̈ny kaŋö. Bɛ̈ny kuany America awäc kën bɛ̈ny kuany Junub Sudan, because environment de Junub Sudan akɔɔr raan bï a lɔ röt kï, muthaba thɛɛr ke dhïc wël thɛɛr ke thiëër ke ca be cök. Ka luel ku ka nɔŋ ɣɔ̈k kuɔn dɔm ë rou, ka nɔŋ kë cï ke yök, ku bɛ̈ny BCYA kɔɔr ë can bï ke kɔɔr kuny, bï sensitization lɔ looi, ku bï awareness lɔ looi, ku anɔŋ message kɔɔr bï la pass, ku ka lɔ kɔc rescue, ku ka bï ca be cök. Ye ŋa na dek lëu en ya lir acie, kën ku rac yïn koor. Ye ŋa na dek ciɛɛm dhiëër 3 days, ku cï ŋueny. Ya ku rac a yïn koor, kën a lir acie. Ke dari aber we bɛ̈ny duɔ̈n kuany kë jäl nyuɔ̈th wek ke. Yan kɔc rac ke nyuɔ̈th ya. Aŋic ku apiɛth condition raan tɔ̈ aɣeer pan kawaja, ye raan tɔ̈ Juba. Condition ken ai wuɔc amath, nɔŋ raan lëu bï niin en kë cïn mataba, ma nɔŋ raan cï lëu bï niin kë cïn mataba. Ke we dït Bor. Bänykuɔ. Bänykuɔ, ke wɔ ye Bor. Ayï we kuany adhap environment yen tɔ̈ bɛ̈ny thïn. Ye ŋa cï kɔn luui war aköl, raan cï bï piööc, ke week mumduön, raan cï kɔn luui war aköl, alë rac ye bɛ̈ny Aŋakuei mum, ku ke ye la luui thiëk, ku ke ye jɔt rakat ke röt thii, ku ke ye la paan Jiëëŋ, ke ye la niin ë cï ke röt thii. Thaa wär riɛŋ Aŋakuei, nɔŋ ku wär cï rɔt looi riɛŋ Aŋakuei cï week. Na kuɛ̈nykë, ku riɛk ku kuany ku ŋiɛc ke emergencies tɔ̈ wɔ ke thïn, ke ka nɔŋ manifesto nhial. Ë juëc röt looi Jarii, anyicku keek. Ë juëc röt looi Bor, anyicku keek. Ke looi röt an looi ke röt thïn, anyicku keek. Wɔ kɔɔr raan na ciɛth kën röt thii, ka lɔ kën röt thii. Ënɔɔn raan ë cɔl an Makur Liɛt, kuɔny na tɔ̈ we yic tënë. Wäär cïn röt thii kuɔ cïn ke ba dhil beri. Abï duɔ̈n ayiɛɛr okï. Ku ke thöny BCYA yen ke cɔl ye lɔ naai, a wuɔk. Wën raan ë cɔl Biöör Kueer. Wok ka ke tɔ̈ in coordination, akë cï bï la looi ɣɔn, ë cï duɔl la wacär, wɔ nɔŋ raan nɔn cï nyin jäl, tɛm guɔ wɔ pɛ̈i, wën wɛ̈t ë mathuɔɔn cïn wɔ röt wai. Ë na ë ka cie bï la dɔmic, ë ka cie bï la dɔmic wei. Ka cït kakë akɔɔr bɛ̈ny ë lëu bï la röt bï ë wekë. De ka ba lueel ke, wäär thɛɛr ë lueel ëlë, ŋadï ye wäl acï yök, wäl bɛ̈ny acï yök, cï raan ë ke yen kɔc cï bɛ bɛ̈n na ye ke yen ë cï tɔ yɔu. Adï raan cie nyin ë guiɛc cï yök, wa cï bɛ̈ɛ̈i wa rɔ̈ɔ̈k biɔ̈ɔ̈k, aguŋ aa ke biɔ̈ɔ̈k. Ca kɔɔr ba aguŋ kɔn bɛ ya biɔ̈ɔ̈k, bɛ ya mat ke dhïc ye yök. Maŋ kuat rëër wɛ̈ɛ̈rë. Shukran duɔn, shukran duɔn. Jɔŋ wäär. Cï tiɛɛr baai, nɔŋ raan töŋdɛn cie yök, ku ka yuku jal rɛɛc, ayuku lueel ë, ee nyin ŋadï, ku ke nyin ŋadï. Ku nyin ŋadï manë, akanda, ee tuŋ de rɛɛc, ee yen en ke tëde ŋic. Ee nyin ŋadï manë, wäär en jiɛɛm wɔ wën wɛ̈t amathuɔɔk. Löŋda, kɔc ye tɛ̈ wɔ, ee Bor community muɔ̈ŋ ŋöŋ kuɔl dïïr, ee BCYA mu Biöör Kueer, ee IEC mu Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, ku jël a constitution. Na lɔ ye nyin wäär, ke ke dï cï compromise ke document yen cï la guëër, dï ye nyin cï la guëër, ago jal gam do töŋ, töŋ dït tök. So, we mïth Bor, taban, wɔ ye ŋɛk ke man, yuku lueel hate speech acuk kɔn. Yuku lueel na la raan tök yuic, ku la raan tök cam, ke raan cï yuic lazim bï dhil gam, can bï cak ke raan dɛ̈. Wɔ, ke wɔ ye team, ku lɔ ku yuic wɔ cam, na ku rac yuic ku. Ya ku rac yuic ku. Na le mïth Bor lueel ka cie rundu kënë ka cie lɔŋ cïn bɛ̈n. Ke ke dhaman du yen ka bï jäl bɛ̈n. Ama në na de yïn ka ba ca bɛ̈n wɔ ku yïn ku yen thööc, aku nɔm dɛn yic, ca bɛ̈n nu bɛ̈n wɔ. Ka kɔɔr yïn ke thööc ke, kɔɔr ba ke kuɔny mïth Bor ka kɔɔr kek nɔŋ yïn, ke ideas kun ke, ke skill kun ka kɔɔr kek. We mïth Bor, Kë ka lɔ lɛ̈k wek, ka jɔl raan ciëën cï thök, ke cï të wën, të wën, ku ka bï a bï a thök, ke yen ka bï lɔ to the medulla oblongata. Aye lueel alë, ka ya riɛɛr aye lueel ka cie jɔl ë, yen ka cïn baai dït. Aa raan ciëën ke ye mɛn Bor, ku jël raan ku raan yïn kou ke ka kääc. Aman na le raan tök yuiir, ale ka personalities ka ke yuiir, personalities ka kuur, ku ka ka liɛɛr, ka cie payam kën payam. An cï dhaman bï laar arëët, an bï mïth ake cïn kɔ̈k aba ke päl. Lakin na lak cuɛɛr ke ke ya woi nɔŋ wek kënë, wek ke wɔ cuɛɛr awɔ cï dhil tiam. Lakin acie yïn ë gaŋda, ë manifesto. Man, shukran duɔ̈n. Thank you. Bɛ̈ny Major, acuk leec.